Diolch agus foiilteiste go Réamhaisnéis na hAimsire. Bhí hAimsire dhéimhrú le breith timpil na tí aniu ó thuaidh in sin bhí. Bhí sé stormal freisin ó dheas mar bhí. Níor a rudaí mar a níos sféir an sin sa níothar le. Agus ar dearú san othair bhí sé na dhéimhrú agus é. A cosúil ar chuirsaí hAimsire a mara sin bhallairt scialmhéis an mar. I roi green, I roi ray, tá sagal mé, tá sagal mé. Se a chuirde ní bheith éon gré leis na héadaí troma mar sin. Banji, thóda gifí, Jane Bollig green. An nuas ar sin bé sé tírim mór hampel na tí mar sin. Bog so allen scabáistím. Mar a chumre a loch fechanna bé sé. Sin é bhaistíí ó na hAimsire ag teacht tugadh na ag TG ceir. Má an aimsire's deacair sin.